Орудие повреждено. Точность стрельбы снижена. Готов. Пробитие. Пробитие. Танк уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. 3. Сбой. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Уничтожен. Бой начинается. Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Бой начинается. Есть пробитие. Уничтожен. В бой! Бой начинается. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Готов. Пробитие. Есть пробитие. Есть пробитие. Танк уничтожен. Бой начинается. пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Танк уничтожен. Бой начинается. Пробитие. Готов. Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. пробита. Пробитие. Танк уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Готов. Готов. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена. Повреждение гусениц. Уничтожен. В бой! пробитие. Гусеница. Танк уничтожен. Критическое повреждение двигателя. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Бой начинается. Рикошет. Есть пробитие. Готов. Пробитие. Пробитие. Повреждение. Уничтожен. Есть пробитие. Танк уничтожен. Можно ехать. Гусеница сбита. Движение невозможно. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница восстановлена, можно ехать. В бой! Снаряжение невозможно. Гусеница сбита. Снаряжение невозможно. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. В бой! Пробитие. Не пробил. пробитие.